בגדיו ולבש בגדים אחרים והוציא את הדשן על מחוץ למחנה על מקום תפור והאש על מזבח תוקד בו לא תכפה ובידר עליה הכהן את שים בבוקר בבוקר וערך עליה העולה והקטיר עליה הלבי השלמית אש תמיד תוקד על המזבח לא תכפה וזאת תורת המנחה תקריב אותך לפני אחרון לפני אדוני על פני המזבח והרים ממנו בקומצו מסולת המנחה ומשנה ואת כל הלבנה אשר המזבח או המנחה והקטיר המזבח ריח ניחוח אז קראתה לאדוני והנותרת ממנה יאכלו אהרון ובניו מצות תאכל במקום קדוש בחצר או המועד יאכלו לא תאפה המת חלקם נתתי אותה מאישי קודש קודשים כי כחתת והאשם כל זכר בבני אהרון יוחמנה וכולם לדורותיכם מאישי אדוני כל אשר יגע בהם